Otirā e te iwi ki tērā atu kaupapa nui o te wā, arā, ko te rautaki Ngā Wai e Toru. Nā te Minita nei, nā Nanaia Mahuta, tēnei kaupapa Ngā Wai e Toru i whakatairanga ake anō i tēnei wiki nei. Me te aha, kei te tino tōtara wāhi rua te marea. Ko ngā kahika o ngā kaunihera, ko ngā hapū o ngā rohe ētahi kei ia taha o te tohe nei. Kāre e kore, kei te pātai tonu ētahi o koutou, he aha kē ia tēnei rautaki nei a Ngā Wai e Toru? Anei ngā whakamārama a Muriwai Hei. Kāore e kore kua rongo kē koe ki ngā kōrero e rere ana ki te takiwā mō ngā wai e toru. E hāngai ana ki te whakahaeretanga o ngā wai. Ko te unu wai, te wai para me te wai ua ngā wai e toru e kōrerotia nei. I tēnei wā nō ngā kaunihera te nuinga o ngā hanganga, ā, ko a rātou hoki ngā kaiwhakahaere. Heoi, tāhawahawatia ai ā tātou wai unu, tōna 30,000 tāngata ka māuiui ia tau. E maumahara ana rānei koe ki te uruta ki te mata o Rongokako i te tau 2016, i mate atu ngā tāngata i ētahi huakita urutā. Kua iti te pūtea ka whakapaua ki ō tātou hanganga wai, ā, mō te ngahuru o ngā tau e pērā ana te tūāhua. Nō reira, e whakaae ana tātou katoa me panoni tēnei, ā, he utu tōna 180 piriona e kōrero nei tātou. Engari, ko te mea pōuri, ka mutu ki konei tā tātou whakaaetanga. Ko te whakakotahitanga te whakautu a te kāwanatanga ki tēnei take o te utu. Arā, kia whā ngā rōpū nunui hei whakahaere i ō rātou rohe nui taioreore. E manawa reka ana ētahi kaunihera, ētahi atu kua manawa kawa. Kua takoto te mānuka ki te tauaro o te kāwanatanga me tāna tirohanga whakamua mō ngā wai. Engari, e āhei ana te katoa ki ngā wai inu, haumaru hoki, me ngā panonitanga me koke whakamua.